Щибаб росдал агьлуялъе бокьула жудор росу къиматаб, къадруяб, лъикӀаб букӀине. Амма росдае къимат кьезе ккола гьеб бакӀалда рачӀунел жамагӀатаз, масала, гъоб машгит цӀезабиялъухъ балагьун, какде гӀадамал, масала, хьвадиялъухъ балагьун букӀуна гьеб росдал къимат. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ракьалда тӀад бищун Аллагьасе бокьулеб ракьул кесек кинаб бакӀ бугин абураб мехалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, машгитал ругила. Бищун Аллагьасе бокьулеб, Аллагьасул рахъалдасан нилъехъа ахӀи, щибаб къоялъ рачӀин ахӀулеб, Аллагьасул рокъоре хьвадуларел, гьеб Аллагьасул рукъ мискинго толеб росдадасан мискинабги пакъирабги росу цониги букӀин рес гьечӀо. Гьале гьаб росулъ нужер чам рияр цӀолеб, чам чи вачӀолев ватаниги, гьелда рекъараб буго нужер росдал къиматги, къадруги, талихӀги букӀинесебги. Нилъехъе вачӀарав Абул Муслимги цадахъ рачӀарал гӀадамал, гъоб мусруги босун, цинги хабада лъезе заниги босун рачӀун руго нилъехъе ислам щвезабизе. Гьеб хӀалалда рачӀинеги рачӀун, жакъа гьеб захӀматги бачун, гьеб хӀалалда нилъехъе кьураб ислам нилъеца регарахъун гӀадада хвезабизе тезе бегьулищ? Ракълилаб гӀаги дагӀват гьабизе бегьуларищ нилъеца, хириял диналъул вацал? Нужеца пикру гьабеха, щай нилъ регун чӀун ругел, щай нилъеца телевизоразухъ балагьун гӀемер заман хвезабизе кколеб? Хириял диналъул вацал, нилъ Аллагьасда цере гьедин рорчӀуларо. Гъоб Аллагьас жиндирго дин тӀибитӀанхъизабула. Аллагьасул дин нилъеда, масала, бараб жо гьечӀин абун, гьел руго хӀалихьатал, кӀвахӀалал чагӀаца бицунеб хабар. Щайин абунани, асхӀабзаби чӀечӀо гурищ гьедин? Аллагьас абулеб буго гурищ: «ما يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Аллагьас цо халкъалда бугеб жо жудоцаго хисизабичӀони хисизабизе гьечӀин абулеб буго Аллагьас. Щай гъол асхӀабзаби хӀалтӀарал гъобгощинаб захӀматги бачун? Вагь, нилъее Аллагьас ислам кьола нилъ хӀалтӀарабгӀан, нилъеца захӀмат бачарабгӀан къадаралъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха, диналъул вацал. Цинги кӀварас кӀвараб гьабе, ургъанани нухал ратула, валлагьи, ратулаха.